Impeccable. J'ai vu le sourire sur le visage. Il va dormir pendant 72 heures après. On va voir si t'as un pied ASMR toi. Voilà, nickel. Voilà. C'est un truc de malade. Genre depuis hier, mes jambes elles sont en courbature. Hop, nickel. Allez à fond, à fond, à fond. Nickel. Je crois qu'elle est venue. Ouais, j'ai senti. Allez, respire à fond. Voilà. Vas-y. Comme ça. Ouais, c'est ça. Pousse à fond. Allez, tout est fort. Voilà, nickel. Vas-y. Nickel. J'ai l'impression qu'on s'est occupé de toutes les articulations de ton corps là. Avec plaisir. Ah, c'est franchement. Maintenant, tu nous fais des dingueries au sport maintenant. Ah ouais. Je vais devoir performer. Hein. Et puis, t'oublies pas les conseils sur la mobilité. Hein.